Gözler Adana, zirveden selam. Durmak yok, onu patlamaya devam. Yok kazanmadan tek garantiya. Gözümüz kara bizde tek bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Oğlum alın beni. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan şimdi? Az daha sıçrıydım ağzına. Motorla çıkarız da buradan. Oğlum ne oldu lan şimdi? Bir şey anlamadım. Ben ne bileyim oğlum. Kim belanı söylüyor. Ya oğlum ne yapayım? Git kaldır motoru yürü. Oy. Reislik yapacağım ayağına. Geç gitti oradan önce. Kaldır. Lan motoru kaldır motoru. Kaldır. Oğlum. Şşş. Ama talları aldı motor. Serkan oğlum bu ev kırıldı. Nasıl kırıldı?